Говори. Ana, tanışsalar, soñ endi yaşlar, nu, yüreyler bir-birinen. Soñ endi bir vaqıt keçse, endi söz yiberiy oğlan, söz kesim. Söz kesim yapqan soñ, endi toya başlaylar azırlenmeye. Soñ endi toyluq, ağır nişan oluy. Ağır nişanda, ana, endi alına köre, oğlan beriy, qız beriy bir-birlerine urba, ço tam polojeno, vot. A soñ endi toydan soñ endi semeynaya jizn. Yaşap başlaylar. V obşem, bir-biriniñ sözüne kirmek kerek. Çto, naprimer, sen isteysiñ böyle, a o istey başqa türlü. Eto soglasovat nado obâzatelno. Bez kulakov, bez niçego, lafnen. Piyazlap bir-birini vot tak vot i jivut. Vot, nu, bıvayet raznoye. Nu, endi evlengen soñ ne o oğlan, ne qız endi başqasınen işi, işi olmaycaq. Tolko özüniñ semyası. В совхозах у нас так делали. Отдельно и duvaya varsalar, qarılar otdельно, aqaylar otdельно. Men, naprimer, öyle bir kere olmadı za vsю svoyu жизнь. Vse vmeste sideli, i toyda, i duvada, ne znayu. Ya duvalar? Duvaları nasıl keçire ediñiz? Duvalar, duvalar. Duvalar, ana, aytayım da, duvalar da, nu, raznoy ola. Temel duvası est, temel duvası, eto, ev yapsalar, temel duvası yapalar. Vot. O endi nasıl sayılay, v obşem, ölü duvası degil de, o, nasıl aytılay şu, ne? Cenaze duvaları. Yedi kün yapılay, soñ 37 yapılay, 40 yapılay, no seyças uje, seyças uje din da ayrıldı, po raznomu delayut. Öyle din bar, vot, eto, veruyuşçiye, vot oni ne priznayut, duva, muva oni ne priznayut. Vot, liş bı tı dlinnıy nosila, i vsö. İsteseñ rusqa bar, vot takoy zakon. Slışala tı, da? Vot tak. A, a bizim zakon, vot mı kotorıy yedi, 37, 40 yaptıq, 152 gece, yıl, eto voobşe seyças zapreşayut, ne nado, govorit, delat. Eto, ya ne znayu, kakomu Bogu molitsa. Aqılım kesmey. A, eto, biz öyle kördik, duvalarnen. A, endiden soñ bilmeyim, biz, naverno, mı, naş, naşe pokoleniye vımret, potom, naverno, takoy budet. A poka mı jivı, biz duvaları yapacamız. Kanalım, kanalım. Kanalın, kanalını, Taqatım yoqtır qazmaya. Ağlama, anam, ağlama, babam, Ümütim yoqtır qaytmaya. Ağlama, anam, ağlama, babam, Ümütim yoqtır qaytmaya. Avada uçan samolöt, Mavı boyanen boyalı. Avada uçan samolöt, Mavı boyanen boyalı. Evde de qalğan anaçığımın Yüreçigi yaralı. Evde de qalğan anaçığımın Yüreçigi yaralı. Avada uçan samolötın aydavcısı olaydım. Avada uçan samolötın aydavcısı olaydım. Ölsem de evde öleydim, Tek anamnı körgeydim. Ölsem de evde öleydim, Tek anamnı körgeydim.